Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Calendar Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah taala onora bekkúnore hefzo amanot ot raikké buli hoiyóre. Yián tukkán Maungdaw Daily News hoódde media tukkán hóbor publish goijjé. Buzá zadde Mog bagi ókkole de asé Rohingyar dil loibálla de duniyaire suk bandibálla fothoilla fothoilla ítara plan ókkol gorér. Arkanor maze Mog bagi ókkole kiyólla Mog bagir de asé goijjé de Rohingyar uore zulum goijjé de, Rohingyar de asé genocide gorédde, híinor zettór maze document sobut sáñte uçí aiyé duniyai pressure ókkol der, yá de asé Mog bagi lain félai diyé dehá zadde. Rohingyar dil loibálla de duniyaire suk bandibálla buli, hé, Arkanor bútore Rohingyar loi dhoilla bodhoilla de asé ítara ham ókkol gorédde dehá za. Te Maungdaw Daily News ot lekédde, Kyauktaw Kasapanadi doriya nam, Kasapanadi doriya, yíanor maze bóle Rohingya 14 zon. Rohingya 14 zon loiyóre ekkán enjilor bot de asé, dhufi giyói doriya nam, yíanor maze dhufi de yíanore Mogor de asé mal tulé de party asé duwa, mal tula lama goré duwa, doriyattú, ítara basai loiyé hoódde. Zone, nizottú lekédde August 13 tarík, 2025 eriya, Arkanor Kyauktaw hoódde Kyauktaw sóoror Kasapanadi hoódde doriyar nam, híyanor maze gura fuain uddá loiyóre Rohingya, maiya fuain óite gura fuain óite 14 zon Rohingya. Ekkán bot dhufi giyé goi, híyanore de asé Mog bagir mal tula lama goré de, zañsottu endilla uggwá party ye hoóde ítarare basai loiyé, ítarare basai loiyé de aró hoóde, အသေအပျောက်မရှိဘဲနဲ့, အသေအပျောက်မရှိဘဲနဲ့ mani, ítara uggwá no more, yó uggwá asé yó no zagói. Engorí ítarare basai loiyé hoódde. အသေအပျောက် yían tin zagat leikké. Buzónne, ítarare en bafe basai loiyé Rohingyare, Mogor mal tula lama goré de party ibáye. Eni အသေအပျောက်မရှိဘဲ. Uggwá no more yó, uggwá asé yó no zagói, uggwá duk no fa, engorí basai loiyé. En hoiyé tin zagat leikké hotá yían. Buzónne, engorí basai loiyé buli ore, hoóde Narayan Zara mediar maze hoóde, mani, zana giyé hoóde Narayan Zara mediar torfóttu, mani Narayan Zara mediar maze engorí leikké hoóde, buzónne. Tóile nizottú aró beci lamba leikké, añí eddur lamba no zair. Toi, enjilor bot yían bóle, Kyauktaw sóorottú Pokto Polong, Poktor Polong fara, Polong Rohingya fara maze zadde bóle. Buzónne, héçe de asé, ei yían Augustor 13 tarikor din, biínna 9 baze de asé, ei doriya yíanor maze dhufi giyé goi de. Buzónne, toi yíanor maze Kyauktor hári maze de asé, ziín mal samana ókkol mani giya goré de ba. Party ókkole ítarare basai loiyé hoódde eriya. Buzónne? Toi éçe zone hoódde, no, iya, enjilor bot zettór maze yían hoódde dhufi zargói, dhufi giyé goi. Hoódde añára mal tula lamar party ókkole hoódde ítara hodún bazu táko, zun táko, faní maze lame de fodonat dóilla. Híin gaa diyóre ítarare basai bóle laimme, hoódde añí bazu híin uddúa gaa no di. Hoór eçé, íte hoódde añí bazu íba uddúa no findi, hoódde eddur maze hoódde ammare laimmi, hoódde añí hoódde gura fuain hoódde dui zon basai faijjí, íte en hoór, buzónne? Toi aró beci lamba leikké, añí eddur lamba no zair. Hoódde, အသေအပျောက်မရှိဘဲနဲ့ hoódde hotá yían tin zaga maze leikké, buzónne? Uggwá no more yó, uggwá no hañsi yó no zagói. Hé, cúndor gorí ítara basaiyé, uggwá gura fuain bóle ekkán gorí duk faiyé gura fua, íbare dabai gorédde, íbare dabai gorér. Dabai gorédde, íte hoódde, añí hoódde bazu uddúa gaa no di. Eddur lamiyóre hoódde ítarare basai loiyé de hoódde ba, hotá buzónne? Toi yar baade, doriyar mutallek zaráttu de asé, tojruba ókkol asé, éçe uddúa te zone hoódde hondilla. Hoódde doriyar maze háwa beci ehón, fanir lain ókkol, dhoóñr dhoóñr lain ókkol. Hoódde hañsattú za foré de, éçe hañsattú no zaiyóre, e buçola yían íte de asé, hoódde mazóttu zadde tálla, lengi mariyóre yían, boiyar mariyóre dhufi giyé goi de. Tú zaráttu doriyar mutallek de asé, mani, malumat ókkol asé, híinor mutallek, e manúic uggwá yé hoór. Íta ziba zaáñs salat de asé, but salat de asé, íte hoóde, háwa zettór maze beci óiye, leng zettór maze beci marer, ítattú hañsa loiyóre zon accíl. Honó hañsa loi zon accíl, hañsa loi no zaiyóre íte hoóde mazóttu giyé. Etolla lengi mari dhufi giyé goi de en hoór. Te Mog bagiye e zaáñs buth óla ítare dóri bon gorí raikké, ítalla keis goríbo, en hoódde eriya, buzón né? Te hotá óilde kula hale Mog bagi Rohingyare zulum gorédde híinor zettór maze document sobut sañte gaza uçí aiyé duniyar montú. Tóile Mog bagir uore de asé de beca beci pressure ókkol forer, Mog bagi ókkole dekédde, Min Aung Hlaing olo dóilla, ítarar uore yó de asé ICC, ICJ maze Rohingyar genocide case óibo. Tarár uore yó de asé Loi Myo Tun tápiya gorédde Rohingyare, iínor case óibo de híin dekí buzíyore, yá dóilla, bodóilla de asé, Rohingyar dil loibólla bóliyore Rohingyar bálai dehár. Ar eçé Rohingyar duniyare de asé suk bande de añára Rohingyar bálai gorí de, añára burai gorí de no. Endilla hoór. Buzón né? Iín hodin Mog bagi ókkolor hodin cóitinna plan. Hakikotor maze bútore hárir maze hotá hoi de hás gorí, añí zin hás gorí zani. Rohingyar fara ókkol zin tura mura accíl, iínore zali di, fura di, kiccú no raké, tuáñra zera fara zogói. En hoi fara híinor maze Mog bagi ókkol buwai di. Mog ókkolore buwa gór buwai di, hás gorí añárar farar maze. Ekkán Rohingyar gór nai. Iyanor maze 300-400 gór Rohingya accíl, beci deri óiti. Borma azadi faibar age lóti. Fara iyanor maze ehón ekkán Rohingyar gór no raké. Fura di, mari, haçi mari, onora fúinno. Budirongor Aubaing, ya Athabaing. Ekkán nong hoódde iyanor maze, Morong hoódde ekkán Temín cóngol dóre maze iyanor maze, hodún Rohingyare Mog bagiye de asé guli gorí mari félaiye. Buzón né? Fara iyan sak buri zali di félai. Eçe ehón añárar farar maze ekkán uwá dara nai, honó Rohingyare hoi dile. Bekkún Mogor gór ókkol óiye giyé. Toi eçé hottú héngori zulum gorér, ar eçé hottú duniyare de asé Rohingyare bálai gorédde, héndilla de asé dehár. Ar híin saiyóre kissú Rohingya ókkol de asé dil beli zagói, Mog bagi añárar bálai no gorédde, burai hotte gorér. Hé, buijjó né mor báiyain? Iín Mog bagi, iín Mog ókkol, anikkiya Mog, iínottú foitto dater gujja gujja buddí. Hotá buijjó né? Iíne beci, iín cóitanna planning beci zane. Te planning iínoré Rohingya ókkol baade kissú Rohingya ókkole buzí no fare. Tará bálai gorér en hoór. Allaye hókkan buzíbolla toufik douk. Ar Mog bagi ókkole ze zulum goijjé, zulumor notija, zalem ókkolore, tarár zulumor notija foijjonto foóñsaban. Allaye de asé añáráre toufik ata gorí douk, incállah foóñsai faribán. Mog bagi goijjé de zulumor bodola, incállah. Min Aung Hlaing dóilla Mog bagir uore de asé Rohingyar genocide case, case or muór félai faribán. Tará gorédde zulumor bodola loi faribán, añára Rohingya ókkolore Allaye toufik ata gorí douk. Fura Rohingya ókkol hókor sáñte táiba, incállah, biiznillah. Hókor sáñte táile iyanor maze Allaye sáñt dibo, incállah, biiznillah. Allar uore yakin biccác rakí, Allar nobiye hoiyé torikar uore añára aiyóre ham gorí zaiyum, nizor hókolla, nizor azadilla, nizor koumor de asé mustakbalolla, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.